Patturu turu mor Facebook-or audience bekkunore mui juju janangor. Aja gorong bekkune gauli gom ago. Mui toma uddije hiju hoda ei video-bor maddhome sidi dongor. Hill Tracts-or Duk Suk nange je ikko boi age, ligi olode Mukunda Changma. Tar boibo ami jara jara pojje tara ole hobor peba, iyot amar Changma jador bijogor hoda kobita akare likke age. Ibe olode 196 prittar ikko boi. Ei je idukko pritta hoyekkur olode puribar alsi gore ba hoyekjonor somoy noi. Te siyeni ijeb gurinei olode mui ecche tomare madi sunebar daraj gurinei hiju hoda hoi jangor. Mane ami hobor pei bottoman internetor jugot olode ikkini hono hissu duri duri siga no pore. Ami online-e bekkani pei jei. Te siyanor poidene olode ami ama Changma jatto baluddur picche puri agi. Hitte picche puri agi? Haron ami projuktir subideyeni dole dale larsar guri no jani. Te senotte olode mui ei boibo adot docchong hi gorana, podcast agare olode toma idu tuli dorana. Joniyo mui ligiyebu ba sabiyegunottun mui onumoti no long, te iyen mor onumoti lona goroj age bilinei mone gorong. Halik iyen mui sekkete onumoti lom, judi mo video bo sida de jai tara sidu lungegoi. Judi onumoti no donne oi mor baniye bek video ani mui delete dim, ar judi onumoti donne oi mui ham salinei jem. Sidikke ekkan jagattun olode ecche toma idu ecchong. Te boibo nineni mui bisot hiju no hongor. Aja gorong tumi mo video gun, audio podcast un suninei olode boibor first to last bekkani jani pariba.